Biliyor muydunuz? Dünyadaki bazı ağaçlar öyle uzun ömürlüdür ki binlerce yıl yaşayabilirler. Örneğin, Kaliforniya'da yaşayan bir Bristol Cone çamı 5000 yıldan fazla yaşamıştır. Bu ağaçlar inanılmaz dayanıklıdır. Kuraklık, soğuk ve zararlılara rağmen hayatta kalabilirler. Bilim insanları bu ağaçları inceleyerek iklim değişikliğinin etkilerini ve yaşamın sırlarını anlamaya çalışıyor. Yani bazı ağaçlar adeta doğanın zaman kapsülleri gibidir